Audi A14 MTM, 8 miliardi e 684 milioni 570 mila 411 Audi A14 MTM, 8 miliardi e 684 milioni 570 mila 411 Audi A14 MTM, 8 miliardi e 684 milioni 570 mila 411 Audi A14 MTM, 8 miliardi e 684 miliardi e 684 milioni 570 mila 411 Audi A14 MTM, 8 miliardi e 484 miliardi e 674 milioni 570 mila 411